Good morning, viewers. Aji phojur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu le, ja kali laga phojur 9:29, mane 9:30 time enia te hoile, yate Iralibil G te lane number 2 te hoile jui juli jaise koina janibole pai ase. Yate para hoile short circuit hua piche te etu hadsa hoise koina khobor pai ase. Duita Assam type nishina ghor thaka tu hoile etu jui juli thaka homoi te enia effect hoise koina jankari paise. Duita fire tenders khan tu hoile Central Fire Station khan te para ajai kena spot te punchi kena hoile tahan para tu etu jui ke hoile control te kuribole parise koina bi jankari paise. Kintu etu mamla opor te eku bi casualties hua laga tu khobor nai koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ja kali laga din te hoile Bareilly, mane Uttar Pradesh laga jaga te hoile police khan para tu etu rural Nawabganj area phine para tu ekta mota aru charta maiki khan ke tu hoile ekta ghor laga bhitor para tu sex racket cholai thaka tu hoile dhurise koina koa ase. Police khan para tu hoile house raid khan kurise koina koa ase khobor pa piche, aru etu homoi para hoile tahan para jankari paise sex racket bi hoise koina. Etu police khan para tu hoile 3200 cash poisa bi seize kurise, charta mobile phone khan seize kurise, aru kunba objectionable material khan saman khan bi seize kurise koina koa ase. Etu hoile tahan etu panchjon manu laga jaga te thakise koina bi khobor paise. Yate hoile Nawabganj Circle Officer Gaurav Singh para koise ki etu sex rackets khan tu hoile tahan para tu dhurise. Hoile bi tahan etu jun tu hoile maximum time sex racket dhura tu hoile, nohoile bi hodai sex racket khan enia dhura tu hoile, etu tu urban area te bishi hoi kena koa ase. Kintu hoile urban mane town area khan te, hoile bi etia tu hoile rural area te tu eku bi eneka mane sex racket khan chula la tu khobor tu pai kena thaka nai koise. To etu karne etu hoile tahan para first eneka sex racket hoile rural area te chula la tahan para khobor paise koina bi jankari paise. Etu homoi te hoile etu raid tu Circle Officer Gaurav Singh aru Nawabganj Station House Officer Arun Kumar Srivastava para tu hoile jankari pa piche te kurise. Etu manu hoile kun arrest hoise, mota tu hoile, tai tu hoile etu ghor laga he malik thakise koina koa ase, aru etu ghor laga bhitor te hoile eneka sex racket khan cholai thakise koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Assam laga Jorhat laga jaga para tu hoile Congress laga Member of Parliament kun laga naam tu hoile aman sob bi jane, Gaurav Gogoi hoile. Tai tu hoile etia Assam Pradesh Congress Committee laga bi jun tu hoile president hoi kena ase. Tai tu hoile etia Karbi Anglong te ja kali laga din aru aji laga din te hoile tai eneka birai ase koina khobor paise, mane tai laga etu visit ase koina jankari paise. Tai para tu hoile tu tai laga 2 din laga majo te party meetings khan bi attend kuribo, aru etu para tu hoile alag alag organization aru manu khan logot te bi interact kuri ase koina jankari paise. Yate hoile July 4, mane ja kali laga din te, phojur laga 11 baji nishina te, yate president kun laga naam tu hoile Gaurav Gogoi ase. Tai para tu hoile Karbi Anglong laga Deithor jaga te punchise. Tai ke tu hoile tai laga party workers khan para tate felicitate bi kurise koina koa ase. Aru tai para tu hoile Deithor laga jaga te party meeting bi organize kura tu etu attend kurise koina khobor pai ase. Yate Deithor laga tu General Secretary Bhimson Rongpi para etu bi koise ki Deithor laga Congress khan tu hoile APCC laga president Gaurav Gogoi tu hoile bishi mon para welcome kurise koina koa ase. Aru Deithor te hoile tai para meeting ja kali laga din te khotom kura piche te Gaurav Gogoi para tu hoile Chokihola te bi ekta meeting loise, Silonijan te bi ekta meeting loise, Chaprajan, Bokajan aru Dillai te bi hoile tai para ekta meeting loise koina koa ase. Kuntu hoile tai khan laga party workers khan para tu hoile tai ke felicitate kuribo, aru etu opor te party workers logot te para bi tai para meeting lobole ase koina jankari paise. Etu hoile ja kali laga din laga tai laga schedule thakise. Aru tai para tu hoile rati laga din te Diphu Circuit House te hoile tate phine tai para buhi jaise koina bi khobor paise. Aru etia aji laga din te hoile tai laga schedule tu phojur 9 baji para tu hoile Gaurav Gogoi tu media logot manu khan logot te hoile press conference ekta lobole ase koina koa ase. Aru press conference loa piche te tai para tu hoile Padma Shri kun laga naam Rongbong Terang aru Padma Shri Dhaneswar Ingti ke tu hoile tai laga ghor te hoile log pabole ase koina koise. Member of Parliament para tu hoile Sitlabari Durga Mandir aru Diphu Baptist Church te hoile jai kena prayers khan bi kuribo koina khobor pai ase. Aru tai para tu hoile aji laga din te yate Don Bosco Junior College te bi visit kuribole ase, kuntu hoile Diphu Manja Road 7 Mile te ase. Aru tai para tu hoile ja homoi te Longnit, Bakalia, Howraghat, etu Phuloni, Dokmoka aru Parokhowa te hoile tate jai kena bi party workers khan para tu etu le felicitate kuribole ase koina koise. Etu le sob aji laga schedule ase koina bi ama laga viewers khan kiman jon etu video sai ase, apni khan sob ke bi janai di ase. Assam Nagaland border laga. Kuntu le Sunday Bazar thaka tu mane Dillai Road hoile Sunday Bazar laga tate phine par kurina ekta naka thaka tu etu specially hoile 6 Mile naka juntu hoile Dillai Police Station laga bhitor te. Tate phine police khan pra tu hoile etu naka kuri thaka homoi te gari ekta pra tu hoile kom se kom 43.5 kg opium tu hoile seize kurise koina koa ase. Etu laga market value tu 2.5 crore ase koina bi khobor pai ase. Etu connection te hoile tahan pra tinjon manu khan ke hoile dhuri loise koina koa ase. Yate hoile etu tu tahan pra regularly tahan tu tate naka bohe, police checkpoint te tate naka bohe. To tate checking kuri thaka homoi te tahan pra bi ekta jankari pai na thakibo niki. To etu jankari pa piche hoile tahan pra tu dhurise. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra bi yate hoile specially Dillai police laga team khan pra ena bhal kam kura karne aru Karbi Anglong police khan pra ena bhal kam kura karne tahan sab ke hoile badhai dise koina khobor ahi thaka tu apni khan sab ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.